Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saudara-saudara banmandum. Pakon ureuëng Aceh cukôp that-that beungéh geuh meunyoe jikheun PKI? Ya. Pakon ureuëng Aceh cukôp beungéh geuh meunyoe jikheun PKI? Seubeuna jih PKI nyoe kata dasar PKI nyan keuh bak Partai Komunis Indonesia. Partai Komunis Indonesia nyang keunan dasar PKI. Meunyoe di nanggroe-nanggroe laén hana partai, hana deungon bahasa Indonesia, komunis teutap komunis. Nyang kheun komunis keuh ateis, awak anti Tuhan. Nah, komunis nyoe ateis, awak ateis, awak anti Tuhan, hana Tuhan lé awak nyan. Nyang keujeuet, awak komunis nyoe cukôp keujam. Cukôp keujam, meuleubihi keujam daripada Nazi, leubeh bak Nazi pih keujam. Hana ulama bak awak nyan, ulama dicang, hana Quran, Quran jibloh, dumpeue-dumpeue jibloh, nyan bak awak PKI. Peristiwa nyan ka lheueh teujadi bak thon 65. Ha. Thon 65 beureutoh G30 S PKI hideh di Jakarta. Nyang jipoh ureuëng ubena, jiculék jeuneural, jipoh kiai, meunan cit teujadi di Aceh. Ha, teujadi di Aceh jipoh ulama, poh teungku, poh santri, sigala macam nyoe buet PKI bloh-bloh Quran. Maka seuhingga di ureuëng Aceh cukôp that-that beungéh geuh meunyoe dikheun PKI. Ya. PKI nyoe teukadang di ureuëng Aceh leubeh beungéh daripada ikheun kafé nyoe jikheun PKI. Teutapi fenomena nyang teujadi jinoe biasa tutoe PKI ka takalon, le ka tutoe-tutoe PKI. Bak internet, bak media-media, bak komentar-komentar dan sebagainya, le tutoe-tutoe PKI ka. Ha, malah leubeh marak tutoe PKI daripada kheun kafé. Ya, jareueng kheun kafé. Cuman pat beda PKI ngon kafé, saban ni cit mandum. PKI pih kafé nyan. Ha, toh karena PKI ateis, awak hana Tuhan, awak anti Tuhan. Kafé cit. Teutapi ureuëng Aceh nyoe leubeh that-that beungéh, geumeudarah that-that até, geudeundam apabila jikheun PKI leubeh lom beungéh, leubeh that-that beungéh daripada jikheun kafé. Karena peristiwa-peristiwa nyang menyakitkan teujadi thon 65 uroe jih, jimubuet PKI, ubena teungku-teungku, ubena abu-abu, ubena santri-santri, mandum abéh jibloh-bloh, abéh jicang-cang, abéh jiték-ték, jipoh keu nyang galak jih. Sehingga timbul perlawanan nyang perlawanan jih saban cit lagée nyan. Geupeugét awaknyan meunan cit. PKI geuték-ték cit, nyan dum beungéh, syedara sekalian. Maka fenomena kheun PKI nyoe cukup sakral. Nyan, beuhati-hati, takheun keu ngon bék takheun PKI, takheun keu rakan bék takheun PKI, beuthat beungéh that-that na bahasa nyang laén. Sebagaimana pernah teujadi takalon, teupancing bak media gara-gara meudawa bak TikTok. Gara-gara meudawa bak TikTok karena geurakan Syekhi, sehingga teupancing Imran Pasé, teupancing kheun PKI keu ureuëng Pidie. Sehingga seuluruh Aceh meungecam Imran Pasé kon meumantong ureuëng Pidie. Peue lom ureuëng Pidie, meu ureuëng laén pih beungéh that-that keu tutoe Imran Pasé. Namun hal tersebut nyoe takira ka selesai. Bék tapeupanyang lé nyoe sebagai peungalaman karena Imran Pasé pih ka geulakée meuáh bak ureuëng Pidie. Itulah reaksi-reaksi nyang timbul karena Kiban rôh geupeugah, peuturot nafsu, peuturot amarah bak meudawa bak media sehingga teupancing keunoe keudeh, sehingga meututoe-tutoe PKI. Nyang tutoe-tutoe nyan seubeuna jih tahindari. Syedara sekalian, meunan cit bak komentar-komentar dan segala macam, meunyoe na salah, tapeuingat, na salah, baik bak peugöt konten ataupun bak takomentar konten, nyoe na salah, tegur, bèk sampai lagèe haba nyan jeuet keu pake sabe syedara sampai ancam-ngancam bak koh takue. Nyoe gara-gara tutoe PKI. Tutoe PKI nyoe memang cukup sakét, siapa pun sakét, maka tutoe-tutoe PKI nyoe bèk tapeukeuluarkan, kareuna nyan sang-sang sakét na. 10 goe, 10 goe leubeh sakét daripada ikheun kafé. Memang PKI nyan kafé cit. Maka syedara sekalian, fenomena lagèe nyan tahindari, bèk teujadi lé nyang ka-ka kheueh. Seumoga tutoe-tutoe PKI bèk lé, kareuna PKI nyan memang sangat anti deungon geutanyoe. Cukup anti PKI. Kafé di ateueh kafé jeuet takheun laju keudeh PKI. Meunan syedara sekalian, pakon beungèh that ureueng geutanyoe kheun PKI, kareuna peungalaman PKI nyoe biadab that-that keutika thon 65, syedara sekalian. Maka, syedara sekalian, seumoga saban-saban geutanyoe tahoreumat meuhormati, salah tategur, insya Allah tapeubeutôi. Seumoga tutoe-tutoe PKI bèk na lé keupada generasi-generasi nyang akan datang dan tutoe-tutoe nyang akan ukeue. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.